Kardom All India 24/7 News kilang rado ana tum phanta Kardom bajir eglo berta thandang nilisa millers imrong pipi tang te pinia berta lear jipon pen langpon eglona pini PHLC Central Committee Women Wings pen phrangki amai kangni son sinon malom kachithang club inut bang hini karbipi atum kelang no dak video selam si pachithang club lo bangso jo karbia khai atum penang an therak nang lo lasi lapuson odlang no arlo samar aphan nep ingnang si sodak akang sai pinang popusi APHLC Central Committee mai phirita kramsapi pen than pachini pon la pen sodak pen pin rempon News Desk report All India 24/7 News you see track meme so arlo so pen lapin so banga khaya tumki ilitumaphan anso sesi hala RSS pu atum a agenda wailo wai chan labang si ilitum non ke phonang lo alang litum agenda long do so arlo tum hanstami SC category ST category scheduled tribe scheduled caste OBC la pen la Muslim so arlo tumaphan la kadokawi la inglonga khai pen la Muslim so arlo tumaphan satami ilitum aphan popilo la tum RSS tum a main agenda ke so arlo tumaphan satami prostitute pachaplang et nangji pusi halada RSS tum a main agenda sangmarli BJP atum sitami ladak bangke non ruling party tum sitami ladak hokpet pen labang so dak pen pomasi labang so viral video kapachit hangma halabang so arlo phanke jail sitami thap nang po makopilo nang tumpuji itum chitsagon elo majokle chuklem chumatha tum sitami law and order sitami APSLC ake hai sarji ai kathar sar central alang di president hin pen sitami law and order tum aphan allo memorandum pielo na sinilitum APSLC so arlo atum ansitami hamphang so arlo lake party alam chipu pe pen so arlo tum ansitami nang thurnon chi song no na ningkang samki wanja phan lahai mek lang no ot lang no lang no lapang so a example ng si jong si itum peklang pulotang te ilitum asumar ke nat si damalang nat si dolang banga khai ke ilitum phan labang so RSS agenda ke ilitum phan ke pawir klung nang arlo so tumaphan ke asumar ta phai pa kom pa jum het nang pusi apok tak nang ke plak lo la son tak taksi so arlo tumaphan an ke latumaphan dowai PC mixi latumaphan ok apran peheng nang pu so arlo phanchot kali youngsters latumaphan sta drugs kapichopen latumaphan mentally physically aphu peheng no atensi latumakai peheng no nang ji pusi RSS atum amen agenda